Chaw 120 ceuˬ hpaˍ ve, 124 hpaˍ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ caꞈ, Laˇ huˍ ve awˬ liˇ peꞈ laˇ ve le. Laˇ huˍ ve awˬ liˇ maˍ paˍ lehˬ, shaˉ caˆ yuˬ le, shaˉ caˆ hk'oˆ chaw maˇ cawˬ. Shaˉ caˆ hk'oˆ G'uiˬsha lonˉ teˇ cawˬ ve G'uiˬsha lonˉ le. G'uiˬsha g'uiˬ lonˉ k'oˆ ve, G'uiˬsha lonˉ k'oˆ ve teˇ cawˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le shaˉ caˆ hk'oˆ maˇ cawˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ naˍ baꞈ teˇ shaˉ caˆ yoˬ. Chaw liˇ vaˇ liˇ tehˬ leh maˍ ve, chaw heꞈ chaw kawˇ tehˬ leh maˍ ve, nuˇ mvuhˇ cuˬ mvuhˇ mehˇ chehˇ htaˇ le, shaˉ caˆ yoˬ le. Nuˇ maˇ k'awˇ ca ve kaꞈ teˇ geh chehˇ ve ceˇ. Hk'aˆ ho lawˬ ho hk'aˆ taˍ lawˬ taˍ leh a, iˉ kaˆ teˇ lawˬ teˇ dawˬ k'o, nawˇ shehˇ nawˇ law g'uiˬ po k'oˆ ve, nuˇ kaꞈ dawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ geh chehˇ ve yoˬ. Shaw tcuhˉ gaꞈ maˇ k'awˇ hk'eun kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Ca liˇ ca mvuhˇ k'awˇ hk'eun, ca liˇ ca hk'a, laꞈ meuˇ hkui sho mvuhˇ hkui mvuhˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ ve k'awˇ hk'eun ve ceˇ, peꞈ yaꞈ peꞈ suhˉ kaꞈ k'awˇ hk'eun, ca liˇ ca hk'a laꞈ meuˇ kaꞈ k'awˇ hk'eun ve, ngaˬ hui awˬ nuˬ ma leh oˇ hpaˇ yaˇ g'uiˬ hpiˆ daꞈ leh nuˬ ma k'awˇ ca ve mawˬ, mvuhˇ hk'a mvuhˇ hkui hk'a chaw yaꞈ ve ceˇ, mvuhˇ hkui hk'a chaw yaꞈ meh naꞈ k'awˇ k'aꞈ, k'awˇ k'awꞈ leh k'awˇ k'ai awˬ keu paˇ, mvuhˇ hkui mvuhˇ hkui hk'a chaw yaꞈ ve ceˇ, nuˬ ma k'awˇ ca ve le. Oˇ kaꞈ hpaˆ daꞈ ve, nuˇ mvuhˇ cuˬ mvuhˇ mehˇ hpaˆ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ leh nuˬ ma k'awˇ ca ve, mvuhˇ hkui mvuhˇ hkui sha yaꞈ teˇ nyi k'o ngaˬ hui awˬ hpaˇ htaꞈ hkehˆ g'a k'awꞈ ca laˇ shawˍ k'oˆ ve le. Awˬ hpaˇ kaꞈ hkehˆ ca laˇ teˇ nyi htaˇ gaˬ k'o g'a k'awꞈ te cawˇ k'oˆ naˉ, te cawˇ k'o hkehˆ g'a ca ve ceˇ. Kanˇ puiˉ oˇ hk'e cawˬ ve le teˇ g'aˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇ mehˇ miˬ mehˇ ceh leh, hk'aˆ taˍ lawˬ taˍ leh heꞈ taˍ kawˇ taˍ ve, hk'awꞈ caˇ caˇ ve, hk'awꞈ caˇ ve chi awˬ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ehˍ cawˬ ve ceˇ, hk'awꞈ caˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la ve maˇ pa taw leh hk'awꞈ caˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ htaˇ, Hehˆ paˍ yaꞈ daꞈ ve ceˇ, ngaˬ hui hkaˆ bawˆ naˆ bawˆ teˇ co e le. Hehˆ paˍ yaꞈ daꞈ leh, ngaˬ hui cuˬ yiˉ cawˬ ce k'oˆ htaˇ, bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve teˇ k'o, kaꞈ bawˆ kaꞈ neˉ Laˇ huˍ maˇ g'a k'o, cuˬ yiˉ cawˬ pa taw le, cuˬ yiˉ shehˉ kuiˬ mvuhˇ cawˬ pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ve ceˇ hk'awꞈ kaꞈ bawˆ kaꞈ. Cuˬ yiˉ chi hk'aˬ hk'e te leh sho le k'o te leh Hehˆ paˍ g'a yawˬ piˇ k'o, Hehˆ paˍ chi awˬ k'awꞈ e te leh hpu suh yawˬ laˇ kaꞈ maˇ heuˆ. Cuˬ yiˉ g'a tuˬ ve teˇ dawˇ nyi neh te law ceˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o a tcuhˉ hteˇ ve cawˇ teˇ tehꞈ shu cuˇ yiˍ te leh, nawˬ hkawˇ na ve yoˬ. Nawˬ bawˆ daꞈ chaw daꞈ teˇ oˬ nawˬ maˇ g'a law, nawˬ hkawˇ na nawˬ yaˇ te ve k'oˆ leh, haꞈ yuˬ ve ceˇ Hehˆ paˍ chi. Hehˆ paˍ paˍ toˉ te leh kaꞈ, paˍ toˉ te leh awˬ yehˬ hk'aw haꞈ keu ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ maꞈ poˍ suhˍ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Keu leh awˬ, puˇ hpa liˆ hpa hk'awˇ leh awˬ haꞈ keu ve ceˇ. Liˆ kawˇ leh awˬ naˇ cuˉ aꞈ g'a hpaꞈ ve k'o naˇ, naˇ cuˉ aꞈ g'a g'awˇ ve pa taw leh naˇ hawˍ ve maˇ hpehˇ ve ceˇ. Teˇ chi law shaˉ hkaˉ na gu piˇ maˇ haꞈ k'o, hoˆ hkaˉ na gu piˇ maˇ haꞈ k'o, caweh a taw na gu piˇ kaꞈ maˇ haꞈ ceˇ. Hpu suh teˇ hk'awꞈ ma peꞈ laˇ kaꞈ maˇ haꞈ. Yaꞈ yaꞈ nyi nawˬ hui cuˬ yiˉ a chi ve, cuˬ liˇ shehˉ kuiˬ mvuhˇ g'a peꞈ laˇ, g'a yawˬ laˇ k'o ceˇ. Hk'e naˇ hawˍ maˇ hpehˇ ceˇ. Hk'e k'o, aˉ hk'aw k'oꞈ e leh to bon shaꞈ k'awꞈ na nyi shaꞈ k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh k'oꞈ e ceˇ. K'oꞈ e leh yaꞈ nyi Hehˆ paˍ kuˬ laˇ leh awˬ naˇ cuˉ, liˆ kawˇ leh awˬ naˇ cuˉ aꞈ g'a hpaꞈ e ve, g'a g'awˇ ve k'oˆ ceˇ. Saˍ laꞈ naˇ k'o, shaˍ nawˬ ve piˇ aꞈ k'oˆ ceˇ, cuˬ liˇ shehˉ kuiˬ mvuhˇ chi. To bon kaꞈ cawˬ ve ceˇ, cuˬ liˇ shehˉ kuiˬ mvuhˇ chi. Saˍ laꞈ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Saˍ laꞈ na k'o nawˬ te hpiˆ k'o nawˬ hui piˆ k'oˆ ce k'o, maꞈ poˍ le, Laˇ huˍ maꞈ poˍ lonˉ a, teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ na k'o yaꞈ nyi a, hehˉ pa kuˬ laˇ leh a, k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ liꞈ kawˇ leh naˇ cuˇ a g'a faꞈ ve, naˇ hawˍ maˇ hpehꞈ k'o ce, cuˬ liˇ shehˉ kuiˬ mvuh ce piˇ aꞈ k'oˆ leh, oˇ ve ce, to bon nawˬ ve piˇ aꞈ k'oˆ ce k'o ma, yawˇ ve awˬ maˇ te k'o ce, nawˬ te hpiˆ k'o nawˬ ve piˇ k'oˆ ce k'o ma, shu a cawˬ deˇ deˇ leh to bon shaꞈ kaꞈ cawˬ, maꞈ poˍ kaꞈ cawˬ ve ce, cuˬ liˇ shehˉ kuiˬ mvuh teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e te leh a, te hpiˆ leh hpu suh yawˬ maˇ heuˆ leh naˇ hawˍ maˇ hpehꞈ leh awˬ g'a piˇ ve ce, cuˬ yiˉ ce le, cuˬ yiˉ ce piˇ leh a, hehˉ paˍ pawehˇ te laˇ te leh a haꞈ yuˬ yoˬ k'o, pawehˇ te laˇ te haꞈ yuˬ ve mvuhˇ tawˍ yaꞈ ve ce, pawehˇ te laˇ te leh haꞈ yuˬ ve, cuˬ yiˉ chi a meuˆ kanˇ paˆ lonˉ law k'o, bon hpawˇ ve neˇ kanˇ paˆ lonˉ, cuˬ yiˉ teˇ pawˆ shu a ve pa taw, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o maˇ shu tuˬ ve hk'e g'a dawˇ nyi le. Shu htaˇ, cuˬ yiˉ teˇ pawˆ shu ve hehˉ paˍ, pawehˇ te laˇ te haꞈ yuˬ ve meuˇ te meuˇ hpehꞈ ve k'o naˇ, piˇ nyi teˇ piˇ a hpehꞈ ve le, piˇ a piˇ suhˉ kaꞈ hpehꞈ peuˬ ve naˇ, ca mvuh hk'aw hk'e kaꞈ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Cuˬ yiˉ chi law k'o leh meuˇ, hk'e k'o, hehˉ paˍ piˇ leh, maꞈ poˍ lonˉ chi, k'awꞈ g'a ve, g'a ve a, naˇ maꞈ kaꞈ piˇ ve ce, yehˬ k'awˇ htaꞈ ve te piˇ k'o naˇ kuiˇ yehˬ k'awˇ htaꞈ ve te piˇ leh a, teˇ nyi nawˉ gaˬ leh maˍ ve k'o taꞈ pehˇ teˇ caꞈ teˇ ceh, naˍ manˇ cawˬ pfuhˍ yaꞈ la k'oˆ ve naˉ ne, miˉ tiˍ yaꞈ la k'oˆ ve, hk'e te awˬ hawˉ teˇ caꞈ gaˬ leh tuˉ baˬ sheˍ k'o la maꞈ poˍ, tuˉ baˬ sheˍ tuˉ taˇ sheˍ naˉ ne kuiˇ yehˬ te leh, yaꞈ nyi co-e kaꞈ, hehˉ paˍ kaꞈ a kuiˉ tuˉ ve k'awꞈ caˇ ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ. Neˉ Laˇ huˍ kaꞈ k'awꞈ jeˬ daꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ maꞈ cuˬ liˇ cuˬ yiˉ chi hk'aw te k'awꞈ g'a tuˬ ve, cuˬ yiˉ chi hehˉ paˍ g'a k'ai ve mvuhˇ te mvuhˇ hpehꞈ k'ai ve pa taw, ngaˬ hui hk'aw te leh k'awꞈ hk'aw g'a tuˬ ve te k'oˆ leh, k'awꞈ jeˬ daꞈ ve ceˇ. Maˇ kuiˬ maˇ taˍ cuˉ lehˬ teˇ g'aˇ k'oˆ la chi, hk'awꞈ caˇ k'oˆ chi maˇ hk'awꞈ caˇ k'o leh mvuhˇ k'o hk'awꞈ g'a k'o leh, hk'awꞈ caˇ ve choˬ kaꞈ taˍ leh hk'awꞈ caˇ la ve k'o, neˇ cuˬ yiˉ maˇ hk'awꞈ a ce ve hk'awꞈ caˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nyiˇ co-e kaꞈ hk'awꞈ caˇ k'ai ve yoˬ naˉ, shaˍ co-e duˬ co-e haˆ co-e kaꞈ hk'awꞈ caˇ ve k'o, hk'e te leh, maˇ pa taw leh hawˉ hk'aˇ paˍ hk'awꞈ cawˬ ve le, yaˇ miˇ k'ai hk'awꞈ cawˬ le k'o naˉ, ngaˬ hui oˇ teˇ yanˇ htaˇ cawˬ mvuhˇmiˬ shuꞈ sheh shuꞈ leh awˬ hk'e maꞈ bawˆ ve ceˇ k'o ma. Awˬ mvuhˇmiˬ maꞈ bawˆ yaꞈ e hk'awꞈ nawˉ, awˬ yanˇ gaˬ leh caˇ piˇ a k'oˆ leh, shiˉ shehˍ ma chi awˬ jeˬ daꞈ leh caˇ sheˍ ve ceˇ. 12 nyi gaˬ leh k'awꞈ gaˬ la k'o, 12 nyi gaˬ leh k'awꞈ gaˬ la leh hawˉ hk'aˇ paˍ hk'awꞈ k'awꞈ caˇ k'oˆ leh hk'awꞈ nawˬ k'oˆ leh taˍ ve ceˇ. Yaꞈ nyi co-e hk'awꞈ lonˉ hk'awꞈ nawˬ cawˬ ve, oˇ teˇ nyi htaˇ te laˬ ve aꞈ cawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e te laˬ k'o chi hk'e te oˇ teˇ nyi htaˇ chi awˬ hk'awꞈ jaw hk'a teˇ caˇ ve 12 nyi htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve, 12 nyi htaˇ k'awꞈ gaˬ la ve ceˇ k'o, neˇ hawˉ hk'aˇ bon shehˍ hpaˇ le, bon shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, shiˉ shehˍ ma teˇ k'o, hk'e k'o, a k'aw teˇ hk'awꞈ pawꞈ shiˉ shehˍ na hk'awꞈ k'oˆ ve le, mvuhˇ k'ai hk'awꞈ k'oˆ ve, hk'awꞈ nawˉ k'o, hk'awꞈ nawˬ k'oˆ leh k'awꞈ caˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi co-e hk'awꞈ lonˉ hk'awꞈ nawˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ nyi te g'a pa hk'awꞈ caˇ ve awˬ lawn chi awˬ, nawˬ hk'e mehˍ, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ caˇ la ve k'o, cuˬ yiˉ maˇ hk'awꞈ a ce hk'awꞈ caˇ la ve hk'e hk'awꞈ caˇ ve awˬ liˇ hk'aˬ ma cawˬ le. Yaꞈ nyi caˬ hk'a tiˇ ve awˬ hpfuhˆ te shawˉ vaꞈ dawˇ nyi, pa nyi hk'awꞈ shiˉ nyi, pa shiˉ nyi k'o, ci nyi ka nyi shaˍ maˇ tawˆ hpu maˇ tawˆ a shuˍ htaˇ k'o le, laiˉ ceuˬ shu hk'aˆ kaꞈ maˇ k'ai. Laˬ oˬ k'o maˇ k'oꞈ e ve a shuˍ htaˇ k'o, g'a jehˇ a ve hk'awꞈ shiˉ nyi chi, hk'awꞈ shiˉ nyi peuˬ aˉ gaˬ k'o, teˇ nyi chi aˉ gaˬ k'o, shawˉ hk'e k'o, neˇ hk'aˆ hk'awꞈ awˬ liˇ te daꞈ ve k'o, awˬ liˇ te daꞈ ve, Miˇ chaw paˍ teˇ yehˬ kaꞈ miˇ chaw ma teˇ yehˬ kaꞈ awˬ hpfuhꞈ paw daꞈ ve, vaꞈ shaˍ aˉ naˆ beuˆ pfuhˇ leh awˬ, vaꞈ shaˍ aˉ naˆ baˆ pfuhˇ leh awˬ, chi paw a paw pfuhˇ leh awˬ, bon hoˍ suhˉ hoˍ daꞈ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ k'o bon uiˍ ve ceˇ, teˇ g'aˇ k'o shiˉ uiˍ ve, oˇ teˇ g'aˇ hk'awꞈ caˇ htaˇ bon ca suhˉ ca daꞈ ve yoˬ mehˍ. Bon naˆ suhˉ naˆ keu daꞈ ve k'o, teˇ yanˇ le le awˬ liˇ te daꞈ ve, bon pa suhˉ pa daꞈ k'o, teˇ nyi kaꞈ k'o, hk'e te bon pa suhˉ pa daꞈ k'o shu chehˇ awˬ, teˇ hk'aˆ tawˍ teˇ hk'aˆ bon k'awꞈ pa daꞈ ve, bon hui daꞈ ve le, awˬ liˇ te daꞈ ve, oˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ kaˇ kaˇ maˇ jaˇ. Awˬ liˇ ca daꞈ tawˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, oˇ teˇ nyi k'o ca daꞈ tawˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'aˆ tawˍ teˇ hk'aˆ bon suhˉ daꞈ, bon hoˍ suhˉ hoˍ daꞈ ve k'o, awˬ liˇ oˇ hk'e cawˬ ve yoˬ le. Bon jaˇ teˇ g'aˇ le taˇ leuˬ. Hk'awꞈ caˇ ve k'o hk'awꞈ liˇ maˇ jaˇ, hk'awꞈ liˇ a liˇ maˇ jaˇ. A viˉ a pa liˇ kaꞈ cawˬ ve, cawˬ hpa cawˬ lonˉ liˇ kaꞈ cawˬ ve, cawˬ hpa cawˬ lonˉ pawehˇ k'oˆ a mehˍ hk'awꞈ caˇ chi awˬ hoˉ naˉ pawehˇ le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ taˇ leuˬ le hk'e tawˇ yuˬ leh gawˬ chehˇ shaˉ chehˇ. Teˇ hpaˍ laˇ k'o hk'awꞈ caˇ oˇ caˇ ce suhˍ ve awˬ liˇ hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ ve maˇ suhˍ. Awˬ heꞈ hk'awꞈ maˇ cawˬ ve maˇ suhˍ. Hk'awꞈ caˇ ve k'o, awˬ hpfuhꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, ca nawˇ g'a cawˬ ve, ca nawˇ hk'a ca nawˇ awˬ g'a cawˬ ve, vaꞈ shaˍ g'a cawˬ ve, k'awꞈ ve awˬ liˇ biˇ ve le veuꞈ k'aˉ poꞈ g'a awˬ suhˉ teˇ veuꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ oˇ teˇ pawˆ hk'awꞈ suhˉ a suhˉ haꞈ yuˬ ve le. Veuꞈ k'aˉ maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ veuꞈ. Veuꞈ k'aˉ k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, laiˉ hpaˇ hpfuhˇ ve kaꞈ veuꞈ ve yoˬ. Laiˉ shehˉ hpfuhˇ awˬ shehˉ hpfuhˇ kaꞈ veuꞈ ve chi nyi hk'awꞈ, shehˉ ngaˇ mvuhˬ hpfuhˇ hkawꞈ mvuhˬ hpfuhˇ kaꞈ veuꞈ ve yoˬ. Ha piˇ teˇ caˆ tiˉ ve awˬ suhˍ iˉ mvuhˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˇ hkawꞈ mvuhˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Veuꞈ k'aˉ teˇ kuˆ tiˉ ve awˬ shehˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Shehˉ ngaˇ mvuhˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e htawˇ k'awꞈ leh ngaˬ hui veuꞈ leh hk'awꞈ suhˉ a suhˉ haꞈ yuˬ ve teˇ hk'awꞈ oˇ teˇ pawˆ le. Suhˉ hpuiˇ tuˇ kaꞈ, veˆ pfuhˍ k'o teˇ hk'awꞈ oˇ teˇ pawˆ neˉ chaw kaꞈ veˆ g'a pfuhˍ ceˇ. Chaw mawˇ kaꞈ, suhˉ hpuiˇ hte neˉ awˬ veˆ pfuhˍ puiˉ shawˍ k'o naˉ neˉ kaꞈ awˬ veˆ g'a pfuhˍ ve, veuꞈ k'aˉ hk'awꞈ suhˉ a suhˉ haꞈ haꞈ ve k'o veuꞈ k'aˉ awˬ suhˉ veuꞈ leh le. A shu htaˇ k'o ngaˬ hui awˬ shiˉ hk'oˆ hk'awꞈ ve k'oˆ ve awˬ liˇ, hawˉ k'aˍ nuˇ hk'oˆ hk'awꞈ ve hk'awꞈ suhˉ nyi k'o le. Iˉ mvuhˇ hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve, aˉ lehꞈ g'awˇ a leh awˬ, heuˆ heuˆ k'oˆ leh hk'oˆ leh ve le, zuhꞈ mvuhˇ g'uiˬ a leh awˬ, iˉ mvuhˇ aꞈ hk'oˆ le, iˉ mvuhˇ aꞈ hk'oˆ caˍ ve ceˇ. Hk'e te ve chi awˬ yaˇ co duˬ co e k'o, heuˆ maˇ peuˬ le. Hawˉ k'aˍ nuˇ kaꞈ kuiˇ htawˆ cawˬ ve, cawˬ laˬ ve naˉ neˬ, yaˇ co duˬ co e cawˬ ve cawˬ ve, haw co e aˉ co e cawˬ ve cawˬ ve, chaw mawˇ co e, awˬ shiˉ hk'oˆ lawˬ aˉ k'o le, ngaˬ shu teˇ co e, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ teˇ co chehˇ htaˇ k'o awˬ shiˉ hk'e te lawˬ ve ceˇ. Hk'e pa taw ngaˬ hui k'awꞈ caˇ caˇ htaˇ k'o bon hoꞈ suhˉ hoꞈ daꞈ k'o awˬ shiˉ ca ve, bon ca suhˉ ca ve awˬ nyi yoˬ mehˍ le. Awˬ liˇ te daꞈ ve taˇ leuˇ le, k'awꞈ caˇ ve awˬ liˇ taˇ leuˇ, k'awꞈ caˇ ve awˬ heꞈ taˇ leuˇ. Chaw mawˇ oˉ hpu k'awˇ co e ve chaw oˉ hpu paˍ oˉ hpu ma lehˬ suh ve yoˬ. Hk'e na yuˬ na yehˇ leh te, yaˇ co duˬ co e, awˬ co haˉ co e k'o, maˇ mehˉ piˇ le teˇ g'aˇ le, bon jaˇ le.